Ehón ói Bangladecóttu notun siddánto luwa foribó, Rohingya ólore kibábe rait hók loi tará zaibói. Te yáttu baré notun siddánto ar ki Rohingya hoiccá fuain óndore training deón eri. Ehón sóza hísab óilde Rohingya hoiccá zedún fuain asé únore training deón, ítarar neta zibá ziyólot foijjé, Abu Ammar Zununi totá Ataullar foasá, Ataullar sóhokare zará ziyólot foijjé, ítarare Bangladec sorkare notun bábe kibábe tarare zamin diya za alocona. اللهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا غفور رحيم، يا أرحم الراحمين. Ya Allah, Arkanor zobinor bútore añára Rohingya koumor kolizzar bútore, Rohingya koumor cánti edde, amonolla buliyóre, azadilla buliyóre, Arkanor zobinor bútore Romzan macor moijjé, aijja 20 Romzanor moijjé, alhamdulillah, Romzanor iftarire mungi loiyóre, tuáñr dorbaror moijjé hát tuliyóre, ya Allah, tui añára fura Rohingya koumor masalare hal gorí de Allah. Ya Allah, fura Rohingya koumor dece bidece zaga bor zagat asé Allah, dorbodor ói giyé Allah, ya Allah, añára Arkanor zobinor bútore lorai gorí de, ya Allah, fura koumore Allah, cánti de, amonore diballa buliyóre Allah, tui añárar mehénnotore kobul gorí lo Allah. Ya ittefakor sáte Allah, Rohingya koumor azadi de cántire Allah kaim gorí faribar toufik de Allah. Ya Bangladecor sorkarore Allah rahmot gor Allah. Ya Allah, Bangladecor pablik zedún asé tarare rahmot gor Allah. Ya Allah, Bangladecor sorkar noiya sorkar diba niki Mastor Tarikur Rahman diba asé, ibar kaitor moijjé Allah fura Bangladecor koum dase cánti fade endilla toufik de Allah. Ya Allah, añárar fura Rohingya koumor lidar Abu Ammar Jununi, añárar amir Abu Ammar Jununi, hafizahullah, aijja fura bosór ói zargói Allah, ya Allah, tui tarare Allah, rehái gorí de Allah. Ya Allah, tui añárar amirore Allah, rehái gorí de Allah. Ya Allah, tui añárar amirore rehái gorí de Allah. Ya Allah, amir sára no rakís Allah, ya Allah, tui añárar amirore Allah, rehái gorí Allah. Arkanor zobinor moijjé wafes gorí de Allah. Añárar hañsé wafes aní de Allah. Ya Allah, tui añárar amirore Allah, ze sorkar asé, tarare rahmot gorí de Allah. Ya Allah, tarare asé Allah, rahmot de dali de Allah. Ya Allah, tui añárar amirore Allah, hefazot goríyore Allah, izzotor sáte Allah, rehái gorí de Allah. Ya Allah, lorai gorí de Allah, Rohingya koumor azadilla buliyóre Allah, tui añárar Allah, fata nosib forma Allah. Ya Allah, tui añárar sáti báin zedún asé, inor Allah, guná kátare maf gorí de Allah. Sáti báin dor asé Allah, komandar ókkolor, ma baf ókkolor gunáre maf gorí de Allah. Ya Allah, ze báin de niki, zedún niki cahadot óiye asé Allah, Arkanor zobinottún Allah, ya Allah, tarar kobor gunáre maf gorí Allah, jonnote Ferdous nosib forma Allah. Ya Allah. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر، الله. اللهم لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. Assalamu alaikum warahmatullah. Acá gorí Allah subhanahu wa taalar océc rohmote beggún bála asón. Hoói, moddópracor rastro beggúnor modde juddó cúru óile hoctó faibó gorib rastro ól. Aññí moddópracor zedin juddó cúru óiye, édinei ei gobecónagan goijjí ebong báfna goijjí sobcaite beci mozlum Rohingyagunor. Zará 1978, 92, 2016 ebong 2017 sobcaite beci Rohingya zará nipidhito ói Bangladecót aiccé, am Rohingya ól kissú no buzé. Gór arai félaiye, dón arai félaiye, doulot arai félaiye, ma arai félaiye, baf arai félaiye, bái arai félaiye, bóin arai félaiye, sontan arai félaiye, araibór ar kissú nai, taráttu beggín arai félaiye. Araite araite honó boitta fitthán dhebalor mazé théki giyói naf no di farai Bangladecót ai asróy loiyé. Kintu ehón bosór ke bosór giyói, notun Rohingya aiccé de 9 bosór farai zargói, kintu Myanmarottú ferot loibar honó hotá no asíl. Éçer mazé cótan hodún goillé, cótan, cótan, Mog bagi. E cótan hodún abar noa gorí goillé, noa cótan. E noa cótan úne zaiyóre abar Myanmaror Arkan raijjo totá Rakain raijjo, Yiánor modde ziín musolman ólor bosóti górbari asíl, eçé ehón cótan dúikke, Arkan Armi ól. Tóile musolman ólor zagat mazé musolman ól firi zaiboillái ziyán acá akankale boi táikke, yían báñgi zagói fán, zai nogoré fán, notun cótan zaiyóre, notun cótan Arkan Armi Mog bagi ún abar notun gorí prai 2 lákor hañsáhañsi manúic abaró Bangladecót 2024 salot fatáiye, tará mariyóre fatáiye. Tóile ekbar Borma sorkar totá Bormar Mog sorkar, Buddhist sorkar, militari sorkar mariyóre fatáiye. Abar 2024 salot Mog bagi óle fatáiye. Kintu plan no har hoi faróne? Plan no muloto Mog bagi ólor plan. Zibá Myanmaror Moge nirzaton goijjé militari, ibá ítarar plan. Ibá ítarar plan. Ítara dirgódin gorí plan goijjé dé, musolman ól Bangladecót duñrai di ítara zaga yián dohól loi félle. Ehón to Moddópraccót zuddó óile Bangladecót aiccé dé NGO ún, asté asté bairor rastrót zaibói. Eto boro Rohingya únore hána hone dibó, bostro hone dibó, hórs hone dibó, terfal deddi hone dibó, tel, dhail, recón deri hone dibó? Tóile asté asté NGO ól zaile ói Bangladecóttu areggúa boro dóronor cóngkot mukabela sámne gorá foribó. Eto boro Rohingya zonogosti ibáre keéngorí Bangladec hábaibó, zudi NGO, INGO asté asté Moddópraccót zaibói? Kiyá zuddó cúru ór bibinno mikká zaibói. To añárar Bangladecóttu areggúa boro cóngkot mukabela gorá foribó Rohingyare loi. Ehón ói Bangladecóttu notun cíddanto lowa foribó, Rohingya ólore kibábe rait hók loi ítara zaibói. Te yáttu baré notun cíddanto ar ki, Rohingya hoicca fuain óndore training deón eri. Ehón sóza síza hísab óilde Rohingya hoicca zedún fuain asé únore training deón, ítarar neta zibá ziyólot foijjé, Abu Ammar Zununi totá Ataullar foasá, Ataullar cóhokare zará ziyólot foijjé, ítarare Bangladec sorkare notun bábe kibábe tarare zamin diya za, alocona tani, tarare zamin di, tarar loi ekkán cuktiboddó gorí, zedún Rohingyar hoicca fuain asé beggúnore házor lagai, ei Mog bagi cótan zibá bidrohí, bidrohí to sorkar no, bibinno decóttu ai bidrohí gorí musolman duñraiyé dé, kintu Myanmaror sorkar no. Ei bidrohí Mog bagi únore zudi zor se mariyóre Rohingya fuainde duñrai faijjé en hoilé, zaga yián abar nuwa bábe ítara Rohingya óle uddár gorí faribó. Etókkonor mazé Borma sorkareo Rohingyar foasáre bukot loibó. Kiyá Bormaye zaga yián áraiyé dé. Rohingyar fuainde zai zudi yián uddár goijjé en hoilé zar zagate, tóile Borma sorkare bukot loiyóre ítarar rait hók firai di, ítarare Arkanor mazé bosobas goríbar cúzuk dibó. Te ehón ei upozukto cómoi, ítarar foasá ze Bangladecór zelot asé, beggín dur gorí zamin di bair gorí di, ítarar Ataullah sóho zeún neta teta asé, beggúnore di ekota gorí ekkán hagos gorí zogói, tuáñrar dec tuáñra logói. Eçé to añára honó zaito faittám no, añára to honó Mog bagi ókkol loi zuddó gorí faittám no. Kiyá añára dece no farir di, añárar loi to tarar loi maramari nai, añára to sádin sarboboum rastro, añára to tarar loi zuddó gorí no faijjum. Tarar loi zuddó gorí faribó to Rohingya fuain sáin di, kiyá ítarar maáre maijjé, boinore maijjé, maáre maijjé, bafore maijjé, ítarar zaga hári loiyé, ítarattú proticód loibar odikar asé. Tóile cúdu Rohingyar fuainde proticód loile ítarare nanan dhoilla zongi thek lagaibó. Ar Myanmaror mazé bidrohí nai de honnán asé? Myanmaror mazé zedún prodec asé, protiti prodecor mazé ostrodhari bidrohí ól asé. Cúdu musolmanottú bidrohí óile ítara ene ar zongi thek lagaibó, ar gún beggúne susto bábe nare nare beraibó eçé. En to ói no fare. Etolla Rohingya ólore ehón ei cómoi aiccé. Noóile Moiddópraccót zuddó zoto beci baribó, Bangladecót azab gozob toto beci baribó. Eto boro cóngkot mukabela gorá foribó. Bicóy yián cóñço no, yián antorzatik bicóy. Etolla Rohingya ólore ehón ei cuktiboddó bábe duñrai diya foribó. Myanmar sorkar loi druto cómoye boi Rohingyar fuaindore házor lagai, ítarar rastro ítara uddár gorí fare fán, ehón ei bebosta gorí dibo.